Bienvenue à cet événement de lancement de l'école Ikhulaf, une école de langue kabyle à Montréal. C'est une école privée. Donc, je vais essayer de parler dans les deux langues pour satisfaire tout le monde. Anwi-yaɣ, qui sommes-nous ? Donc, ma bdiɣ-d s nekk, tikti tamezwarut seg-i i d-tusa. Donc, isem-iw Zahia Belaïd, d nekk ay iseddun, u d tacixet, dɣa deg uɣerbaz-agi Ixulaf. Amek i d-ssawḍeɣ i wakken taqbaylit? Ala xaṭer ɣriɣ-d, sɛiɣ une licence, donc de berbère, i d-wwiɣ dɣa di l'INALCO de Paris. Donc, voilà. Uqbel ad ɣreɣ tamaziɣt, imi di tmurt-iw ur yessefk ara lḥal ad tt-ɣreɣ, aṭas yid-wen i teẓram, lliɣ donc qqareɣ di Wadaysi, l'université n Tizi Wezzu, anda i d-wwiɣ le diplôme-inu amezwaru, donc DES en physique. Syin d ayen i yi-wwin ar Paris i wakken ad kemmleɣ taɣuri-inu. Dɣa ufiɣ dinna d akken zemreɣ ad ɣreɣ tameslayt-iw, yerna ad awiɣ un diplôme digne de toutes les licences de langue. Armi ruḥeɣ ɣer tmurt taberranit i ssawḍeɣ ad tt-xedmeɣ. Voilà. D acu i nebɣa, notre mission, d acu i nebɣa, amek i nebɣa ad teddu, d acu d iswi-nneɣ, d acu ɣur nessaram di uɣerbaz-agi Ixulaf. Donc, tamezwarut, donc, offrir un espace d'apprentissage de la langue et de la culture kabyle à Montréal. Donc, nwala d akken aṭas n warrac imecṭaḥ, aṭas imawlan ikcem-iten weɣbel, imi aṭas n warrac ur nettmeslay ara tameslayt-agi, qqaren-ak fehmen ciṭuḥ, umeɛna ur zmiren ara ad d-rren, d ṣṣeḥ, tḥerṣ-aɣ teswiɛt, nezga nxeddem d ixeddamen, neɣ d wayen nniḍen, acu kan, ma yekcem-aɣ uɣbel, xaṭer nugad arraw-nneɣ ad d-kkren, ur ẓrin ara d acu-ten, ansi d-kkan, ur ssawalen ara di tutlayt n lejdud. Ɣef waya, donc, asirem-nneɣ amezwaru, neɣ iswi-nneɣ amezwaru, d akken arrac-agi, neɣ yal yiwen, imeqqranen, imi llan imeqqranen i d-yennan, i d-yekkren di temnaḍin nniḍen, ur nhedder ara taqbaylit, bɣan ad tt-issinen. Amek ara tili? Nekni nebɣa d akken aɣerbaz ad yili di laman. Arraw-nwen ma ad ruḥen ad afen iman-nsen am iɣerbazen nniḍen. Acu nebɣa d akken mi ara issinen, donc, promouvoir la langue et la culture kabyle. Meḥsub ma ad ruḥen ad issinen mačči kan d imeslayen-nni, ma ad ẓren ansi d-kkan, telqay n umeslay. Ɣur-neɣ ameslay s teqbaylit yesɛa lmeɛna. Neqqar si zik, yal tikkelt ad nettarra am akken nnan at zik. Axaṭer seg wasmi i d-tebda ddunit, i tella ddunit d ddunit, i tella tmeslayt-agi-nneɣ, imezwura-nneɣ, lejdud-nneɣ, tiymatin-nneɣ, tisettitin-nneɣ, i ɣ-t-id-yessawḍen, zgant s lemɛani. Ulac awal anda ulac lmeɛna deg-s. Donc, tutlayt d tin iɛebban. Donc, la langue, elle véhicule tellement de valeurs, tellement de choses, ce n'est pas juste des mots. Donc, c'est tout ce qui entoure, en fait, la vie sociale, culturelle, économique d'un peuple. Nekni ɣur-neɣ, dɣa arrac ad d-iruḥen ɣur-neɣ, d ayagi yakk, d ṣṣeḥ, aqcic ad yili netta i d lsas n temsirt. Donc, le centre de la leçon, de l'apprentissage, ad nebdu ad s-nessissen, ad s-nesselmed ayen yakan déjà i t-iqerben. Ama, donc, am akken i d-nenna, le respect, le travail, la solidarité, qui sont des valeurs ancestrales ancrées dans notre culture. Nekni nebɣa ad tt-yissin, d tin ara s-yefken lsas ar zdat. Anwi i izemren ad d-ruḥen ar temsirin-agi? D arrac si 5 iseggasen d tasawent. Donc, dès 5 ans, nous, on peut donc prendre les enfants, et puis, ula d netta, ma yella win yebɣan ad d-iruḥ, aslama-ines s uɣerbaz Ixulaf. Am akken i d-nniɣ, amek i tt-nebɣa, donc simple et pratique, proche de l'apprenant, am akken i t-id-nniɣ, netta yilin d lsas n temsirin, d aqcic neɣ d anelmad ad d-iruḥen, abeɛda arrac imecṭaḥ. Voilà, inspiré des besoins réels, d annect-nni, ass-agi aɣbel amezwaru, ad issinen, ad mmeslayen, ad fehmen, di tutlayt-agi-nsen. Nekk amek i ten-bɣiɣ, donc les groupes, ma yessefk-aɣ lḥal, si tazwara ad ilin s les niveaux, ma d agella ssnen mliḥ, akked leɛmer daɣen, i wakken ad afen iman-nsen di yal agraw, dans chaque groupe, selon l'âge, et puis, si possible, peut-être pas dès le départ, selon le niveau aussi. Donc, de leur langue di teqbaylit. Am akka twalam, acu nebɣa, donc, imeslayen, aṭas ad yili, aṭas n umeslay, aṭas n umyehḍar, donc, de conversation, gar wid ara d-iruḥen ad lemden, uraren, ccna, amezgun, imi sseɣreɣ yakan, ẓriɣ arrac imecṭaḥ akked xdimeɣ ccna, amezgun, s lferḥ i d-ttuɣalen ar temsirin-nni, u aṭas deg imawlan i yi-d-yennan ayen lemden yid-i asmi sɣarayeɣ taqbaylit, mazal ṭṭfen-t, imi timsirin-nni llant d tid n lferḥ, anda ufan iman-nsen. Voilà, donc taɣuri, meḥsub la lecture neɣ l'écriture, akken kan ara yizmir uqcic yessen agemmay neɣ l'alphabet, yezmer ad iɣer. Donc dɣa nekkni ad nebdu leqraya, ad nebdu tira, syin mi d-wwin cwiya iman-nsen, ad nuɣal ar ilugan neɣ les règles de l'écriture neɣ de wayen nniḍen. Nekkni, aɣerbaz Ixulaf, nesɛa, am akka i d-nenna dagi, donc, ansa d-nawi annect-agi? Sɛiɣ aṭas n tektabin, ama n zik, ama n tura. Kan ad wen-d-fkeɣ kan amedya, ma qqareɣ le dictionnaire Le Dallet, ahat qrib lqern-agi seg wasmi i t-id-yessufeɣ. Akken qqarent temɣarin, keččmeɣ di ɛemrayen. Ttcixiɣ, wellah. Ttergigiɣ si lferḥ. Yella kullec. Mais aṭas, ass-agi, aṭas i d aɣ-iruḥen si tmeslayt-agi, nekk syinna i bɣiɣ ad d-agmeɣ. Ula d imeqqranen ma qqimeɣ yid-sen ad d-bruɣ i wawal akka, ur slan ara acḥal aya. Ttwaliɣ amek yecreh wudem-nsen. Axaṭer d ṣṣeḥ d taswaɛt, donc c'est la situation i ɣ-yerran nesruḥ, la nesruḥuy aṭas di tmeslayt-agi. Ass-agi, donc, ḍrura, l'urgence, mačči kan dans l'apprentissage, mais aussi dans la sauvegarde. Ad d-fkeɣ amedya, aẓeṭṭa, ahat aṭas gar-aneɣ tura, mazal ur nessin ara leḥwal, métier à tisser. On ne connaît pas le vocabulaire associé. Ass-agi di tmurt n Leqbayel, métier à tisser neɣ aẓeṭṭa la yettruḥu, mačči aṭas i t-ixeddmen, ma iruḥ yewwi acḥal d imeslayen yid-s. Aɣerbaz, ḥala aɣerbaz, il n'y a que l'école i izemren ad tḥareb ɣef imeslayen-agi. Ma d agella tameslayt n teqbaylit ur tesɛi ara aɣerbaz digne, comme toutes les langues nniḍen, di Montréal, il y a plus de, di Québec, il y a plus de 363 écoles de langue. Elles enseignent toutes les mêmes langues. Di Montréal, plus de 80. Fehmeɣ. Akkaki i qqimet, ddmet taṛumit, taglizit, amek ttidiren. Ihi ass-a, iswi-inu seg uɣerbaz-agi, ad as-fkeɣ, ad ttekkiɣ ahat i lukan ciṭuḥ, i wakken ad as-fkeɣ une chance i tutlayt-agi-nneɣ, i wakken ad tt-nqader. Ma txellṣeḍ ɣef ḥaǧa, quand on paye quelque chose, on connaît la valeur. Bɣiɣ ad nẓer ass-agi, wid yesɣaren tamaziɣt ɣran 3, 4 iseggasen i wakken ad d-ffɣen d lecyax. Ilaq ass-agi ad asen-nefk ttawil, ad d-awin lxir i tmeslayt, u tameslayt ad d-tawi lxir i warraw-is. Les enfants de la Kabylie, ceux qui ont étudié cette langue, pourront vivre de cette langue. Et comme ça, les parents, aṭas i d-yennan, ma heddreɣ akkagi, ttaken, xeddmen même des cours supplémentaires, neɣ des cours privés, teglizit. Ak qqaren, kemmi ilaq ad yeḥfeḍ di tazwara taṛumit, teglizit, akken ad yesɛu amkan-is, pour qu'il puisse avoir une place dans cette société. D ṣṣeḥ yelha waya. Umeɛna mmi-nni ad d-yekkren bla iẓuran-is. Si mon enfant ne sait pas d'où il vient, il ne connaîtra jamais la paix. Peut-être parce que là, il est petit, il est meẓẓi, ur yeẓri ara d acu-t. Ur yeẓri ara, ur ixeddem ara lxilaf. Mais ha nwala-ten, arrac yewwḍen ar l'université, ass-agi ad ttnadin ad ɣren. Dagi di Montréal, ad ttnadin ad ɣren. Ssawlen-iyi-d warrac di l'université, ad ttnadin anda ara ɣren tameslayt, faqen. faqen d akken yella wacu ten-ixuṣṣen. Ass-a, aɣerbaz n Ixulaf d wagi d iswi-s. Akken arrac-nneɣ ur ttuɣalen ara d igujilen n wawal. On ne doit pas les priver de leur langue, de leur culture, de leurs origines. Qqaren imezwura, ulac ṭṭejra ur nesɛi iẓuran, mais ṭṭejra umi qquren iẓuran, d uleqrar ad teqqar. Ihi, nekkini d ayagi d iswi-w. Iqqar-as yiwen, l'âme d'un peuple vit dans sa langue. Ma truḥ tmeslayt i warraw-nneɣ, ma truḥ tmeslayt i wegdud-nneɣ, d nekkni i yemmuten, nruḥ. Acḥal leqrun seg wasmi d-nekka i nella, ass-agi d nekkni s warraw n teqbaylit ara tt-irefden i wakken ad taẓ ar zdat. Am akken i d-nniɣ, donc, le support Ixulaf dispose d'une banque de données, livres, dictionnaires, nniɣ-awen-d, llan ijdiden, iqdimen, illa kullec. Anda i nezmer. On n'a pas de manuel, teẓram irkelli, mais iswi-nneɣ, notre but, akka deg useggas, dans une année n, on aura nos propres manuels, swayes ara teddu Ixulaf. Voilà, donc, équipe pédagogique, ass-a, aseggas-a, lliɣ nekk d tacixet i d-ihedfen tagi. Yella Monsieur Lounis Hakim qui est enseignant de français aussi, d argaz-iw i d-yellan yid-i sur le côté pédagogique. Sɛiɣ argaz n weltma, ayagi tettwalim irkelli l'informatique et tout, i yettekkan di tazwara-agi. Maca iswi-inu aṭas i d-issawlen d iselmaden i yellan di tmurt ɣran, bɣan ad sseɣren deg uɣerbaz-agi. Nekkni ilaq ad nẓer kan acḥal i yellan sya ar zdat n warrac. Donc nebɣa ad d-nini dakken nesɛa wid ay yesseɣren, wid i d-yeddan, donc i d-yekkren di tmurt n Leqbayel, c'est des passionnés, donc imprégnés de cette culture. Bɣiɣ d wikad-agi ara yilin ad sseɣren u llan. Voilà. Anda ara d-ilint temsirin? Donc, l'adresse des cours. Nesɛa tlata imukan anda i nezmer ad nesɣer. Ar ɣur-i sɛiɣ amkan anda j'ai une classe. Donc, chez moi, j'ai aménagé une classe. Pour des petits groupes, des cours particuliers, i nezmer. Ma d llan ugar n warrac, donc, yella le collège Maisonneuve, neɣ le collège Rosemont, ssawleɣ-asen yakan, akken kan ara nẓer acḥal yellan. Donc, tizeɣwa neɣ les salles sont bien équipées, sɛant akk ttawil ilaqen i wakken arrac ad izmiren ad lemden, meḥsub, tout est fait pour bien réussir notre activité. Arrac ad afen iman-nsen di tzeɣwa-agi. Melmi ara bdun? Donc, la première session, 8 seg waggur n Tubeṛ, i wakken ad sɛuɣ lweqt ad ẓreɣ acḥal yid-wen u anida ara nebdu. Tamezwarut ad tili n 10, donc, temsirin, 10 cours. Donc, pour la première session, ara yebdun si 8 Tubeṛ ḥalma d 17 Dujember, donc du 8 octobre au 17 décembre. Après tis snat, si 19 Yennayer ar 31 di Meɣres, donc du 19 janvier au 31 mars. Aseggas-agi amezwaru d yakk 10 temsirin, donc c'est toutes des sessions de 10 cours. Llan wid i d-issawlen ayɣer, ma nebɣa ad nɣer deg unebdu, ma tili. Ma llan wid yebɣan ad ɣren deg unebdu, nekk ur ɣelqeɣ ara, imi ula d lewqat, nekk ɣur-i yella ssebt, lḥedd, u nesɛa ddurt. Donc les horaires, il y a le samedi, le dimanche, et puis, pour ce début, en semaine, en soirée entre 17h et 19h, selon la demande. Newweḍ-d ar tin n lexlaṣ. Aṭas i d-yessutren, armi d ass-agi ad t-id-iniɣ. Di tazwara-agi, donc, 250 dollars la session, c'est un prix de lancement, c'est un prix de gros. Donc, 250 idularen i 10 temsirin, donc 20 n swaɛat. Wagi d ssuma anda n ugraw, donc tarif de groupe. Les tarifs individuels, ma d agla wid bɣan, wid-nni ad aɣ-d-ssiwlen, ad awen-d-nefk ssuma n wid yebɣan ad ɣren, donc des cours particuliers, i yiman-nsen, neɣ des petits groupes, ad aɣ-d-ssiwlem, ad awen-d-nefk ssuma. Voilà, donc, newweḍ-d ar taggara, nniɣ tanemmirt imi d-tesmuzgtem, imi d-tesmeḥsem, imi d-teslam. Ma tesɛam isteqsiyen, aql-i dagi ad awen-d-rreɣ. Sinon, i wid yebɣan ad jerden neɣ ad inscriren, neɣ tigaz llint, les inscriptions llint, nesɛa Donc, les formulaires dagi, ma yella wid yebɣan, ama i warrac, ama i kunwi s imeqqranen. Sinon, yella le site ikhulaf.ca. Di tazwara-agi, le sondage kan i yellan akk les inscriptions, mais ur nettɛeṭṭil ara ad nsers ayen nniḍen i wakken ad yebdu uɣerbaz, ad yeddu ar zdat. Bɣiɣ ad d-iniɣ tanemmirt i wid akk i d-yellan yid-i, i d-yeddan yid-i i wakken ad d-awḍeɣ ass-agi ad iliɣ zdat-wen akka. Ad d-iniɣ tanemmirt i tid i yi-iɛawnen ass-agi i wakken ad d-nheggi seksu-agi i nečča akka jmiɛ. Kul yiwet s yisem-is, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. I tanemmirt i kunwi.